Nraug Noog os Nraug Noog, cas kuv yuav nco koj ua luaj li? Koj puas paub tias kuv lub siab lub ntsws lwj tsum rau koj lawm xwb? Txij kuv tsis tau ntsib koj los txog niaj hnub no, kuv tsis paub yuav ua li cas li lawm os. Nkauj Ntses, kuv haj yam nco koj, yog vim li cas tau ib ntus no koj tsis kam tawm tuaj ntsib kuv li lawm mas? Tsis yog koj tu siab dab tsi rau kuv lawm los? Nraug Noog, kuv tsis tu siab li os. Koj txhob xav yuam kev li ko. Qhov tseeb tiag, kuv niam lawv paub tias wb sib tham, lawv txwv tsis pub kuv tuaj cuag koj lawm xwb. Txij thaum kuv paub koj los, lawv hais tias kuv coj txawv heev li lawm, lawv tsis pub kuv mus qhov twg li os. Yog kuv tsis mloog hais, kuv niam yuav coj kuv mus nyob lawm nram dej loj. Yog lawv muab kuv xa mus nyob nram dej loj lawm ces ntshe sim neej no kuv yuav tsis muaj hnub ntsib koj ntxiv lawm os. Vim li ntawd, kuv thiaj tsis tuaj ntsib koj ntxiv lawm xwb. Thov koj ua siab loj thiab zam txim rau kuv mog. Muaj li ntawd ntag, ua cas lawv phem rau koj ua luaj thiab? Ab, cas cuag li wb txoj kev sib hlub thiab sib paub nyob rau tiam no yuav mus tsis tau raws li lub siab xav li. Sib hlub sib nco npaum li no los tseem yuav muaj neeg los txiav wb txoj kev sib hlub thiab. Xyov yuav ua zaj twg thiaj li zoo ne yom? Nkauj Ntses, kuv muaj me ntsis lus yuav hais rau koj, thov koj txhob xav li cas rau kuv nawb. Kuv qhia rau koj paub tias kuv twb tuaj tau ntev loo lawm, kuv yuav tau rov qab mus tsev, vim tseem tshuav kuv tsev neeg nyob rau tom qab. Kuv tuaj tau ib ntus no, ntshe lawv twb txhawj txhawj txog kuv lawm. Ntshe kuv yuav tau ncaim koj mus tiag tiag nawb, kuv me Nkauj Ntses. Nraug Noog ne Nraug Noog, ua cas kuv twb nco koj tag npaum li no thiaj nyiag kev ntsim tuaj ntsib koj xwb los koj tseem yuav khiav kuv mus tso kuv pov tseg thiab? Yog koj mus lawm thiab ces ntshe kuv kuj tuag lawm xwb os. Vim lub siab lub ntsws nyob ntawm koj tag lawm, txawm nyob los yuav tsis muaj nuj nqis dab tsi ntxiv. Koj yeej paub tias kuv hlub koj npaum li cas. Los koj tsis hlub kuv lawm na, Nraug Noog? Nkauj Ntses, txhob quaj mas, kuv yeej hlub koj tiag mas. Ua siab loj mog, kuv ncaim koj mus zaum no, tsis yog yuav ncaim mus ib txhis na, tsuas yog ncaim mus ib ntus xwb, kuv twb yuav rov qab tuaj. Yog thaum twg kuv rov qab tuaj txog lawm, kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob. Thaum ntawd wb ob leeg yuav nyob ua ke mus ib txhis, koj paub los? Ntsib kiag, los ntawm no kuv puag koj rau kuv xub ntiag. Ntsib kiag, tsis txhob quaj ntxiv lawm mog.